สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve kaꞈ, awˬ bon te leh awˬ a tcuhˉ hto laˇ mehˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ mehˍ le teˇ hkui, choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, chaw paˆ kaꞈ a tcuhˉ pehˍ piˇ a laˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ naˉ, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ a laˇ sheˍ mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haw jaˇ oˬ le, chi hk'awꞈ paˆ haw jaˇ tuˬ ceˇ mehˍ. 44 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ tuˬ ceˇ, chi hk'awꞈ paˆ haw jaˇ tuˬ ceˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, le gaˬ laˇ oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ hiˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ ha laˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui, choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Facebook paˇ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la oˬ le naˉ. Oˇ, nyiˇ ha, teˇ ha, 169 g'aˇ gaˬ la oˬ law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ chehˇ ve, gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ gaˬ la oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ hiˆ teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ te a laˇ sheˍ mehˍ le gaˬ la peuˬ k'o naˉ. Teˇ hkui lawˬ daꞈ a shaˍ mehˍ le. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ teˇ hkui lawˬ daꞈ a shaˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o le, laꞈ naw peuˬ ehˉ g'a ga feu taˇ laˇ mehˍ. Maˇ kaˇ maˇ mawˬ ve law k'o te maˇ laˬ oˬ le. Facebook chi kaꞈ chehˇ chehˇ k'o yuˬ faˉ laˇ ve le. Ngaˬ ve ngaˬ Facebook fan page awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ yuˬ faˉ laˇ heꞈ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ehˉ te puiˉ maˇ heˆ mehˍ le. Te puiˉ jaˇ, te puiˉ jaˇ. Facebook chi kaꞈ neˇ hui mawˇ maˇ heˆ leh te aˉ laˬ oˬ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la oˬ le naˉ, Facebook paˇ awˬ, Facebook paˇ awˬ 311, 309 g'aˇ law mehˍ le. YouTube paˇ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la oˬ le naˉ, teˇ peu eˬ chehˇ a nyi shaˍ mehˍ le. Choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve hk'aˬ hk'e k'ai le naˉ awˬ hkawˇ awˬ shaˉ. YouTube paˇ awˬ, oˇ, 99 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Caˇ laˇ ka naˉ mehˆ daꞈ jaˇ le 199 le. Caˇ laˇ ka naˉ mehˆ daꞈ jaˇ mehˍ le 199 gaˬ la awˬ lawn. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e te leh awˬ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve kaꞈ Saˍraˇ awˬ viˉ ma na tehˉ paˍ haˍ kaꞈ le, awˬ pon Daˍruˇniˆ le, taˆ la leh awˬ suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ viˇ ehˉ maˇ k'oˆ le awˬ ha teˇ hpaˍ feu taˆ laˇ ve kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Taˆ la ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ le. Taˆ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ taˍ leh le nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ feu taˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ mehˍ. Leh awˬ Facebook fan page hpawˇ awˬ lawn k'o, 368 g'aˇ, 373 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, hk'aˬ hk'e le awˬ hkawˇ shaˉ daꞈ laˇ. Yaꞈ puiˉ kaꞈ, daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ gu veu laˇ ve mehˍ le. Taˇ zeꞈ sheˍ le, taˇ zeꞈ sheˍ mehˍ le, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Iˉ kaˆ kaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ tehˬ ve yaꞈ puiˉ lehˬ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ aˉ hk'aˬ hk'e le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh aˬ. Ngaˬ geh k'o haw jaˇ k'oˆ ma, yaꞈ puiˉ aˉ meh k'awꞈ haw laˇ oˬ k'oˆ ma. Le haw ve awˬ shaˉ chi kaꞈ haw yaˇ tehˬ tehˬ maˇ gaˬ heꞈ k'oˆ kaꞈ le haw jaˇ oˬ mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ naˍ maˇ suhˍ haw jaˇ. Haw jaˇ tsuhˆ jaˇ mehˍ. Taˇ vaˇ gaˬ laˇ k'o, po htoˇ mvuhˇ cha g'a tsuhˆ k'o tsuhˆ tehˬ tsuhˆ na le. Oˇ hk'e aˉ k'ai leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ oˬ, a lo mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ mehˍ le, mvuhˇ cha g'a tsuhˆ k'o tsuhˆ jaˇ. Chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ iˉ kaˆ maˇ chaweh maˇ chaweh dawꞈ ceˇ mehˍ le iˉ kaˆ. A yiˇ uiˍ jaˇ law mehˍ iˉ kaˆ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ kanˉ te chehˇ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ le iˉ kaˆ teˇ g'a yehˇ ve ceˇ le, iˉ kaˆ g'a yehˇ ve ceˇ mehˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ le. Cawˬ paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ taˆ la peuˬ ve law k'o, awˬ chawˇ paˇ kaꞈ le chehˇ piˇ a le piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ ceˇ. Shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ maˇ la ve ceˇ le. Teꞈ chiˉ maˇ te heˆ kaꞈ zuhꞈ muiˉ guiˬ awˬ g'awˇ ma. A lo, iˉ kaˆ htuꞈ ve kaꞈ hpu maˇ g'a peuˬ heꞈ ve kaꞈ maˇ jaˇ heꞈ law k'oˆ ma le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Sa taˇ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve mehˍ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ. Hk'e k'o, ha taˇ la oˬ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ geh sa taˇ haꞈ yuˬ laˇ le. Teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ le chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ awˬ maˇ caˇ oˬ le a. Aˬ htoꞈ ma awˬ tcuhˇ g'a caˇ le. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ aw laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ mehˍ. Awˬ caˇ awˬ ma naˍ le awˬ caˇ awˬ ma naˍ cawꞈ naˍ ve law k'o kaꞈ, น้ำมันสมุนไพรกระดูกดำ k'oˆ ve cawꞈ mehˍ le cawꞈ naˍ awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve le. Naˍ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ naˉ le yuˬ yehˇ a nyi mehˍ. Yaꞈ nyi mawˇ feu laˇ k'ai peuˬ mehˍ le mawˇ feu laˇ k'ai peuˬ yaꞈ nyi. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ mawˇ shaˍ ve chaw teˇ hpaˍ le, sawˉ te leh hpaꞈ nyi le, sawˉ te leh hpaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo โทรศัพท์ hk'a dehꞈ haꞈ mehˍ le. Shu โทรศัพท์ te laˬ k'o, maˇ haꞈ piˇ ve law k'o shu mawˇ maˇ ca yuˬ k'oˍ la k'oˆ ma le. Hk'e k'o, awˬ bon te leh mawˇ shaˍ ve chaw teˇ hpaˍ โทรศัพท์ hk'a dehꞈ a tcuhˉ haꞈ laˇ heꞈ mehˍ le. Oˇ laˇ ve ปลายทาง kaꞈ le, ngaˬ บริษัทขนส่ง Freight yehˇ ve mehˍ. Hk'e k'o, mawˇ shaˍ ve chaw teˇ hpaˍ le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ law k'o, โทรศัพท์ hk'a dehꞈ law haꞈ yuˬ aꞈ mehˍ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'aˬ hk'e le, kaˆ heꞈ laˇ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ k'o, yuˬ veu laˇ leh awˬ teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tcuh gaˇ ve mehˍ le. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn kaꞈ kaˇ gaˇ ve naˉ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ aˉ k'o haꞈ taˆ laˬ-oꞈ le. Taˇ zuhꞈ e sheˍ, caˇ leh zuhꞈ e k'o k'ai hpu tehˉ uiˍ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, caˇ kuiˬ aˉ k'o taˇ zuhꞈ e sheˍ mehˍ le. Caˇ kuiˬ aˉ k'o e taˇ zuhꞈ e sheˍ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˍ chi ma ma taˇ caˇ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˍ caˇ maˇ ve chi le, k'ai hpu tehˉ uiˍ ve ceˇ k'oˆ ma. K'ai hpu tehˉ uiˍ a laˇ k'o e, a naˍ kaꞈ k'awꞈ laˬ ve ceˇ teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ le. เบาหวาน ความดัน le, awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ, awˬ chawˇ cawˬ ve a naˍ chi teˇ hpaˍ chaw, awˬ chawˇ ceˇ k'oˆ ma le. Teˇ yaꞈ hpehꞈ laˇ k'o teˇ yaꞈ peuˬ teˇ yaꞈ kaꞈ, awˬ moˍ lonˉ teˇ g'aꞈ yuˬ, g'aꞈ yuˬ daꞈ laˬ puiˉ ve ceˇ le. A naˍ chi teˇ hpaˍ le hk'e k'o chaw teˇ to awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ, laiˉ ceuˬ le, a naˍ nyiˇ sehˆ yaꞈ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˍ chi ma ma taˇ caˇ le, chi maˇ maˇ e caˇ leh, zuhꞈ e le g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw e, maˇ k'oˆ le iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ maˇ chaweh caˇ le, mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˍ law k'o naˉ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˍ ceˇ k'oˆ ma caˇ mehˍ jaˇ ve aˬ ma te le k'oˆ k'o, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ geh le mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh awˬ, te caˇ te dawˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ g'a maˇ ve naˉ le maˇ kiˍ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˍ chaw a tcuhˉ k'awꞈ caˇ maˇ ve hk'e le k'ai ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ k'oˆ ve, mvuhˇ hpeuꞈ teˇ poˍ chi ma taˇ caˇ k'oˆ a ve mehˍ le. Shu k'oˆ a ve leh, nehˉ hui hpehꞈ chehˇ ve pui daꞈ oˬ le naˍ le. Le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chaw yaˇ chaw le nehˉ hui hk'aˬ hk'e te caˇ k'o nehˉ hui awˬ to kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Caˇ puiˉ k'o e uiˍ ve yoˬ le. Awˬ hk'e le teˇ pawˆ lehˬ, sa taˇ kaꞈ yuˬ taˆ g'a peuˬ le hk'e k'o, รายการ taˍ yoˬ mehˍ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ pawˆ g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ awˬ caˇ awˬ yanˇ piˍ pa chehˇ ve mehˍ. Hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ ti hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ awˬ lawn k'o, awˬ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ lehˬ kaˆ a sheˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ vaˇ law k'o haw jaˇ ceˇ mehˍ. Le ngaˬ hui mvuhˇ hk'aw hpawˇ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ gawˬ lehˬ ceh cawˬ a heˆ ve yoˬ le. Taˇ vaˇ law k'o lehˬ, ca k'oˆ kuiˬ a mawˬ le mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw ve, haw tsuhˆ haw moꞈ ve awˬ shaˉ g'aˇ hteꞈ taˆ la-oˬ mehˍ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon caˇ ve dawˬ ve, chehˇ ve cawˬ ve, zuhꞈ muiˉ k'a g'aˇ jehˇ ve chi teˇ hpaˍ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ pon a yiˇ uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a yiˇ te leh awˬ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ tuˬ awˬ pon naˉ le a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Shehˆ ha pa maˇ chi ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ ngaˇ nyi, yaꞈ nyi lehˬ g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ awˬ cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ hpeuꞈ hiˉ naˍ riˍ taˍ leh k'awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo, choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˇ cehˇ ไลฟ์สด te k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui le ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve naˉ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuh ceh ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o oˇ hpawˇ hpaw na leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn peuˬ te lawˬ le ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh, kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Co e cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ leh gu hehˇ gu faˍ taꞈ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ meuˆ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh hiˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ te vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ k'oˆ taˍ ve law mehˍ. Le ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh hiˉ nyi shehˆ ha pa maˇ chi ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o mvuhˇ yeˬ maˇ la heꞈ htaˇ teˇ nyiˇ nyi lehˬ, le haw chawˇ haw mawˬ ve awˬ shaˉ taˆ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ law k'o lehˬ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ hpehˇ keu a laˇ la ve yoˬ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mui taˍ vaˇ taˍ ve iˉ shiˍ miˬ maˇ k'oˆ le ti taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˆ mehˍ. Le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ k'o, iˉ shiˍ k'aˉ teˇ hpaˍ meuˆ htehꞈ peuˬ aˉ la ve mehˍ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, mvuhˇ yeˬ ceh laˬ laˇ aˉ hpehꞈ le naˍ ceˇ. Mvuhˇ haw leh vaˇ suhˍ maˇ heuˆ gaˇ ceˇ k'oˆ ma le. Leuˆ maˇ g'a le, leuˆ g'a ve law k'o, a shu kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ k'o gawˬ e te k'o, miˬguiˬ hk'aw kaꞈ miˬ shaˍ kaꞈ le guˇ chuˇ guˇ hkehˆ ve kaꞈ hkehˇ la ve naˉ hk'e k'o, te taˍ ve iˉ shiˍ cehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ g'a chawꞈ ve law k'o le, daꞈ la uiˍ la ve yoˬ le. Shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ nawꞈ maˇ la ve naˉ le, mvuhˇ yeˬ laˬ k'o, miˬguiˬ hk'aw iˉ kaˆ g'a ve law k'o le, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui leuˆ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw le, sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ leh g'a gu hehˇ g'a gu faˍ ve yoˬ le. Ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh hiˉ nyi shehˆ ha pa maˇ chi ha pa ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ gu hehˇ taꞈ k'oˆ ve law le, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Co e cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ sa taˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Le ha pa suhˉ hkawꞈ nyi taˍ leh hiˉ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo haw ve awˬ shaˉ taˆ ve ceˇ. Le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Haw chawˇ haw moꞈ chi hk'e te aˉ k'o le, hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ law k'o lehˬ, ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh hiˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gu hehˇ gu faˍ taꞈ k'oˆ ve law le. Shu aꞈ kehˉ heuˆ la maˇ tuˬ ve chaw, mvuhˇ haw hk'aˇ htaꞈ nyi ve law k'o, ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh hiˉ nyi lehˬ le, kuˇ htiˆ teˇ taw hpawˇ heuˆ la maˇ tuˬ law mehˍ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peꞈ pa k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, mvuhˇ cha e chiˆ te k'o haw kaꞈ haw jaˇ le. Chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ le, jiꞈ mui duꞈ ehˉ hk'a ฝุ่น PM 2.5 k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le laiˉ จังหวัด lehˬ awˬ leuˉ k'ai chehˇ ve law mehˍ. Maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ le hk'a ฝุ่น PM 2.5 chi teˇ hpaˍ lehˬ hk'aˬ hk'e awˬ laˬ ve le k'oˆ k'o le, laˬ kuiˬ awˬ hk'aˇ lonˉ lehˬ teˇ aˬ miˍ tuˉ keu ve htaꞈ pa taw ceˇ. Nyiˇ, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve mawꞈ htawꞈ kaˇ naˍ manˇ aˬ miˍ maˇ toꞈ peuˬ leh mvuhˇ hk'aw naˆ e k'ai ve htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve ceˇ. Shehˆ, ngaˬ hui yaꞈ k'aw te toˇ ve jiꞈ mui teˇ hpaˍ geh awˬ laˬ ve ceˇ. Le laˬ kuiˬ awˬ hk'aˇ lonˉ shehˆ hk'aˇ hk'e cawˬ ve ceˇ mehˍ. Le yaꞈ hk'aˇ awˬ yaw yehˆ tuˉ k'o cawˬ maˇ heˆ naˉ, yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a k'oˆ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma jiꞈ mui duꞈ ehˉ hk'a ฝุ่น PM 2.5 chi lehˬ, ngaˬ Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve pa haˉ lonˉ le hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le aꞈ heuˆ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ a yiˇ te leh, aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ tehꞈ k'oˆ leh ha taˍ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ leh le a shu teˇ g'aˇ leh le เกษตรกร awˬ moˍ k'oˆ lo naˉ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve le, tiꞈ miˬ te a ve, saˍ maˇ miˬ, suhˆ muiˬ miˬ, yaˇ hpaˇ laˇ miˬ, pfuhˇ chaw miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ le nawˬ hui heh hk'aw maˇ k'oˆ, nawˬ hui iˉ shiˍ hku hk'aw maˇ k'oˆ le, nawˬ hui tiꞈ miˬ heh hk'aw aˬ miˍ tuˉ keu ve law k'o lehˬ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh awˬ เกษตรกร teˇ hpaˍ muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ htaꞈ le ga laˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ yuˬ baˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Maˇ piˇ laˇ-o ve ceˇ le, aˬ miˍ tuˉ keu leh yuˬ g'a ve law k'o lehˬ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ moˍ htaꞈ ga laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ yuˬ baˬ ve ceˇ, maˇ piˇ laˇ-o ve ceˇ mehˍ. Hk'a dehꞈ na mehˍ le, chi teˇ hkui awˬ tehˬ awˬ na a yiˇ te chehˇ-aw ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ miˍ tuˉ keu ve chaw teˇ hpaˍ le, เกษตรกร awˬ moˍ naˉ le muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ aˬ miˍ hk'aw tuˉ keu leh le taˍ nyuꞈ yuˬ g'a ve htaꞈ pa taw le, yawˇ hui htaꞈ le muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ le yuˬ baˬ peuˬ ve ceˇ, maˇ piˇ-o ve ceˇ mehˍ le. Tawˇ pa haˉ te k'o, chi teˇ hkui law k'o naˉ le tiꞈ miˬ te a ve, nyiˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ tiꞈ miˬ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ lai ve 1000 baꞈ ga laˇ k'ai tuˬ k'oˆ a ve yoˬ naˉ le. Hk'e k'o chi hk'e ve a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hpawˇ ga laˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ yuˬ baˬ ve ceˇ, maˇ piˇ laˇ-o ve ceˇ le, maˇ piˇ laˇ-o ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le nawˬ hui muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo aˬ miˍ taˇ tuˉ mehˍ le. Awˬ lawn k'o aˬ miˍ tuˉ ve chi lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล a yiˇ te chehˇ ve mehˍ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ aˬ miˍ le taˇ tuˉ le. Awˬ lawn k'o maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ, mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma jeꞈ mui duꞈ ehˉ hk'a ฝุ่น PM 2.5 chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ naˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ-oˬ ceˇ le. Hk'e te leh aˬ miˍ hk'aw tuˉ keu leh yuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o lehˬ meuˉ kaꞈ meuˉ leh htawnˍ hk'aw kaꞈ hpehꞈ keu ve yoˬ le. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล a yiˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Aˬ miˍ tuˉ keu ve chaw htaꞈ le muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ เกษตรกร awˬ moˍ law k'o lehˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ga laˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ tuˬ yoˬ ceˇ, maˇ piˇ laˇ-oˬ ceˇ. Nyiˇ hk'awꞈ hk'e maˇ piˇ laˇ-oˬ ve ceˇ mehˍ le. Nawˬ hui te caˇ muiˬ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ tuˉ keu ve law k'o le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Leh le chi teˇ hkui lehˬ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le mawꞈ htawˍ kaˇ mvuhˇ hk'aw dehˬ naˆ ve teˇ hpaˍ tehˆ chehˇ ve mehˍ le. Ngaˬ hui mawꞈ htawˍ kaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve le mawꞈ htawˍ kaˇ kaꞈ naˍ maˇ เครื่อง g'a pa ve mehˍ le. Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ pa ve law k'o le nawˬ hui mawꞈ htawˍ kaˇ caꞈ hkui nawˬ tuˉ a k'o le mvuhˇ hk'aw teˇ hpaˍ naˆ tawˆ-e k'ai ve yoˬ. Mvuhˇ hk'aw naˆ tawˆ-e hpehꞈ laˬ ve chi lehˬ le nawˬ hui naˍ maˇ maˇ pa ve htaꞈ pa taw le naˍ maˇ เครื่อง maˇ pa ve htaꞈ pa taw naˍ maˇ chaw maˇ tuˉ baˬ peu-eˬ ve ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ hk'aw naˆ tawˆ-e naˍ maˇ nyuˬ hk'aˇ nyuˬ beuˬ le hk'e hk'aw tawˆ la ve naˉ mawꞈ htawˍ kaˇ hk'e hk'aw tawˆ la ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo lehˬ mawꞈ htawˍ kaˇ mvuhˇ hk'aw naˆ ve aꞈ le mvuhˇ hk'aw dehˬ naˆ ve aꞈ tehˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o tehˆ ve awˬ hk'aw lo 145 hkeh tehˆ g'a-oˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh kaˇ sehˆ hkeh ceˇ maˇ yehˇ tcuh ve le maˇ yehˇ tcuh ve ceˇ mehˍ le. Kaˇ sehˆ hkeh le awˬ lawn k'o mawꞈ htawˍ kaˇ naˍ maˇ เครื่อง le maˇ pa ve htaꞈ pa taw mvuhˇ hk'aw naˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le paꞈ k'oˆ piˇ kaꞈ a hkawnˍ piˇ-oˬ kaꞈ naˉ le maˇ k'awꞈ pa ve le maˇ pa leh teˇ pawˆ k'awꞈ tehˆ nyi kaꞈ k'awꞈ yuˬ g'a ve htaꞈ pa taw mawꞈ htawˍ kaˇ sehˆ hkeh maˇ yehˇ tcuh ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve mawꞈ htawˍ kaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇ hk'aw dehˬ naˆ tawˆ-e k'ai ve law k'o le naˍ maˇ เครื่อง pa yaˇ gaˬ law k'o haˆ ca paˍ le nawˬ hui yehˇ chehˇ ve caꞈ hkui caꞈ hk'aˇ mawꞈ htawˍ kaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ maw chaweh g'a yehˇ tuˬ awˬ pon haꞈ shaˉ laˇ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ka laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ chi le awˬ chehˇ cawˬ leh mehˬ jaˇ law ceˇ k'oˆ ma. Le maˇ mvuh suhˍ law k'o kaꞈ chi teˇ hkui เกาหลีใต้ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve maˇ mvuh shiˍ hawˉ mehˬ jaˇ awˬ chehˇ cawˬ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh le, g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve maˇ mvuh suhˍ g'aˇ hteꞈ shaˍ yuˬ chehˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ paˇ awˬ maˇ mvuh suhˍ awˬ hpfuhˇ daꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o, shu mvuhˇmiˬ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ ve maˇ mvuh suhˍ htaꞈ le caˇ mehˍ jaˇ k'oˆ leh le, Kaoˍliˍ taˆ mvuhˇmiˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve maˇ mvuh suhˍ g'aˇ hteꞈ yuˬ loꞈ e chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ kaꞈ le shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a hawˇ keu a laˇ k'o, iˉ shiˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ htawˇ k'awꞈ taˆ la tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o te heˍ leh le, Aˍsaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ geh awˬ kaꞈ le iˉ shiˍ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve ทุเรียน suhˍ maˇ k'oˆ le iˉ shiˍ laiˉ yaˇ laiˉ yaˇ suhˍ teˇ hpaˍ awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve kaꞈ guˇ e ve kaꞈ le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ hteꞈ hawˇ keu chehˇ ve leh le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve le iˉ shiˍ guˇ e te a ve naˉ, tawˇ pa haˉ k'o le laiˉ yaˇ suhˍ kaꞈ guˇ e te g'a ve le guˇ e te k'o, chi maw maw teh a leh teh caˇ hpehꞈ ve naˉ, maˇ mvuh suhˍ kaꞈ le guˇ e te g'a ve yoˬ. Hk'e k'o ทุเรียน kaꞈ le guˇ e te g'a ve le maw chaweh teh caˇ g'a ve naˉ. Hk'e k'o iˉ shiˍ guˇ e ve chi teˇ hpaˍ le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve shaˍ yuˬ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hawˇ loꞈ e ve hk'a caweh g'a daꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o aˉ pawˇ suhˍ law k'o kaꞈ aˉ pawˇ suhˍ guˇ e ve chaweh k'awꞈ te keu a leh le g'aˇ hteꞈ hawˇ tawˆ e g'a chehˇ ve ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ ve iˉ shiˍ guˇ e ve teˇ hpaˍ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw ceuˬ jaˇ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ law k'o kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve iˉ shiˍ teˇ hpaˍ Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ hawˇ keu tuˬ awˬ pon naˉ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ le naˆ tsuhˇ shaˍ hkeh meh awˬ leuˉ maˇ g'a cawˬ maˇ leh le ทุเรียน suhˍ law k'o hk'a dehꞈ meh awˬ ve heh awˬ ve le shu aꞈ hawˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon naˉ, chaw yaˇ chaw le awˉ lawˉ teˇ pawˆ le hawˇ g'a maˇ k'oˆ kaꞈ le awˬ neˉ hui ve ทุเรียน suhˍ leh maˇ meh heꞈ htaˇ shu aꞈ hk'e te hawˇ piˇ law k'o caˇ maˇ g'a le maˇ meh k'o awˬ hk'awꞈ naˉ le. Hk'e k'o awˬ meh luˬ ve le awˬ meh luˬ ve chaw le nawˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ ceh luˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaˇ hk'a gaˬ awˬ meh luˬ ve le chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'awꞈ paˇ awˬ le laiˉ yaˇ suhˍ maˇ k'oˆ le ทุเรียน suhˍ teˇ hpaˍ maˇ mvuh suhˍ teˇ hpaˍ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hawˇ tawˆ e ve law k'o le naˆ tsuhˇ shaˍ hkeh meh awˬ leuˉ le maˇ g'a cawˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ tehˆ nyi leh hk'a dehꞈ heh awˬ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ shu aꞈ hawˇ piˇ tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ htawˇ le hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi chi nyi tehˆ nyi k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Daꞈ daꞈ ve hawˇ piˇ law k'o shu kaꞈ le teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ ve mawˇ teˇ vuiˬ a laˇ k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ iˉ shiˍ miˬ te caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ g'a caˇ g'a dawˬ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ maˇ la ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo iˉ shiˍ maˍ shiˍ hawˇ tawˆ e g'a maˇ laˇ k'o le iˉ shiˍ maˍ shiˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ htawˇ awˬ hpfuhˇ daꞈ la ve yoˬ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ laiˉ yaˇ suhˍ le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ yawˇ hui vuiˬ la ve maˇ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ shaˍ hkeh meh awˬ leuˉ maˇ g'a keu maˇ k'ai tuˬ naˉ le maˇ keu ve awˬ maˇ heˆ le keu ve yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shu teh a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve le hk'aˬ ma e g'a keu cawˇ ve k'oˆ leh cawˬ ve naˉ le tehˆ nyi tuˬ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ kaꞈ laiˉ yaˇ miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ le laiˉ yaˇ suhˍ awˬ hpfuhˇ a nyi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ daꞈ jaˇ le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ daꞈ tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. A ma te le k'oˆ k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw laiˉ mvuhˇmiˬ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ chaw mehˍ leh awˬ chehˇ cawˬ jaˇ lawˬ ceˇ le. Iˉ shiˍ hk'a shuˍ e kaꞈ le teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ te a ve chaw awˬ chehˇ maˇ shu daꞈ law k'oˆ ma le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve ทุเรียน suhˍ naˉ le law k'o mehˍ jaˇ law ceˇ le. Hk'e te leh awˬ shu mvuhˇmiˬ awˬ lawn k'o kaꞈ ti g'a ve naˉ ne maˇ ti g'a ve maˇ heˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ ti g'a maˇ ve yaꞈ hk'aˇ mehˍ ve awˬ chehˇ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve hk'e le maˇ k'ai law ceˇ mehˍ le. Miˬguiˬ shaˍ te leh mvuhˇ haw shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ caˉ daꞈ la ve yoˬ le. Iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le hk'e k'o chi kaꞈ naˉ daꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh iˉ shiˍ teˇ hpaˍ chi kaꞈ le teˇ pawˆ lehˬ maˇ mvuh shiˍ meh la ทุเรียน le ngawˆ teˇ hpaˍ le awˬ mvuh buiˇ suhˍ k'oˆ la chi teˇ hpaˍ kaꞈ te k'o le laiˉ yaˇ suhˍ teˇ hpaˍ iˉ shiˍ maˍ shiˍ laiˉ yaˇ le teˇ pawˆ lehˬ g'aˇ hteꞈ meh k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Iˉ shiˍ maˍ shiˍ meh a laˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ ceuˬ jaˇ le shaˍ leuˉ leh kaꞈ maˇ mvuh suhˍ maˇ k'oˆ ทุเรียน suhˍ chi kaꞈ le mehˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le chaweh ve awˬ chaw le cawˬ maˇ ve ceˇ mehˍ le. Chaweh ve cawˬ maˇ ve naˉ hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ le awˬ chaw hk'aˬ hk'e ma cawˬ ve le yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hto laˇ gaˇ ve yoˬ. iˉ shiˍ maˍ shiˍ hk'aw chawˇ jaˇ ve chi kaꞈ le, kuiˬ vaˇ mui hk'e taw toˉ k'o, ngaˬ hui awˬ to chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ maˇ heuˆ la naˉ le. Kuiˬ vaˇ mui chaw chawˇ e ve caˇ jaˇ ve chaw chaw mawˇ kaꞈ mawˇ e vaˇ e ve ceˇ mehˍ le. Chawˇ e ve caˇ jaˇ ve kuiˬ vaˇ mui le. Yaꞈ hk'aˇ iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ yaꞈ yaꞈ law k'o kaꞈ le awˬ chaw chawˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, iˉ shiˍ chi teˇ hpaˍ caˇ maˇ ve law k'o kaꞈ, baˬ waˇ a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ nga e ve ceˇ le. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le, iˉ shiˍ hk'aˬ ve teˇ yaꞈ le chawˇ jaˇ le awˬ chi ma ma maˇ caˇ cawˇ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ lawn teˇ yaꞈ le ทุเรียน suhˍ ceˇ. ทุเรียน lehˬ le ทุเรียน 100 กรัม ve chaw le kuiˬ vaˇ mui 21 กรัม ceˇ. Hk'e k'o พลังงาน แคลอรี่ le 162 กิโลแคลอรี่ cawˬ ve ceˇ. Oˇ ทุเรียน lehˬ le, kuiˬ vaˇ mui awˬ chaw cawˬ maˇ jaˇ lawˬ le, chi ma ma taˇ caˇ mehˍ le. ทุเรียน nyiˇ kiˆ caˇ ve chaw le, awˬ nyiˇ hkehˇ shehˆ hkehˇ caˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Teˇ hpaˍ k'o awˬ to chu jaˇ le, awˬ maˇ caˇ k'o naˉ le ทุเรียน ceh caˇ ve k'oˆ ve, ทุเรียน chaw awˬ aꞈ kehˉ kaꞈ le awˬ chaw k'awꞈ cawˬ maˇ ve ceˇ. Le peuˬ aˉ k'o nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ le awˬ chaw cawˬ maˇ ve aˉ paw hawˉ suhˍ ceˇ le. Aˉ paw hawˉ suhˍ 100 กรัม ve aꞈ naˉ le, kuiˬ vaˇ mui 22 กรัม cawˬ ve ceˇ. Oˇ le aˉ paw hawˉ suhˍ kaꞈ kuiˬ vaˇ mui cawˬ maˇ jaˇ law mehˍ. Caˇ maˇ jaˇ k'o maˇ daꞈ le, baˬ waˇ a naˍ hpehꞈ nga e ve le. Chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ law k'o, k'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ maˇ mu suhˍ ceˇ. Maˇ mu suhˍ kaꞈ le 100 กรัม ve aꞈ kuiˬ vaˇ mui 18 กรัม oˇ hk'e ma ma cawˬ ve ceˇ le. Maˇ mu suhˍ kaꞈ chawˇ jaˇ ve yoˬ le. Caˇ maˇ jaˇ k'o maˇ daꞈ ve yoˬ le. Maˇ mu suhˍ kaꞈ cawˬ lawˬ kuiˬ lawˬ e caˆ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh ลำไย suhˍ kaꞈ ceˇ le, 100 กรัม ve aꞈ naˉ, kuiˬ vaˇ mui 18 กรัม maꞈ cawˬ ve ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh liˇ tcuh suhˍ kaꞈ le, 100 กรัม ve aꞈ kuiˬ vaˇ mui 18 กรัม ceˇ mehˍ. A loˬ, ca k'oˆ laˇ k'o shu aꞈ kehˉ jaˇ jaˇ ve awˬ ทุเรียน leh aˉ paw hawˉ suhˍ law le. Maˇ mu suhˍ ลำไย suhˍ leh liˇ tcuh suhˍ toˉ k'o hk'e taw taw maˇ heˆ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui iˉ shiˍ maˍ shiˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ maˇ jaˇ law k'o, kuiˬ vaˇ mui le ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo g'a haꞈ yuˬ loꞈ e maˇ ve naˉ. Hk'e k'o a shaꞈ maˇ la awˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o le, iˉ shiˍ maˍ shiˍ chi teˇ hpaˍ caˇ maˇ ve law k'o kaꞈ, baˬ waˇ a naˍ hpehꞈ k'ai nga e ve ceˇ le. Hk'e k'o cawˇ lawˬ kuiˬ lawˬ e caˆ le, Laˇ huˍ chaw mawˇ k'oˆ ve, caˇ poˬ caˇ leuˉ law k'o venˇbaˆ ceˇ le. Le hpu kaꞈ vuiˬ leh awˬ hpu kaꞈ peuˬ leh caˇ ve kaꞈ naˉ le, caˇ jaˇ e law k'o naˉ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ pon k'awꞈ heuˆ la ve le. Ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo a naˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ laˇ k'ai la ve mehˍ le. Hk'e k'o ทุเรียน maˇ k'oˆ le, aˉ paw hawˉ suhˍ, maˇ mu suhˍ, ลำไย suhˍ, liˇ tcuh suhˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, haw ve iˉ shiˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ le. Caˇ maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'uˇ piˍ haw la ve yoˬ le. Hk'e k'o le, shaˍ leuˉ leh kaꞈ ทุเรียน le awˬ tzuhˬ law k'o teˇ geh taˇ pawˇ caˇ k'oˆ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ ma te le k'oˆ k'o le ทุเรียน chi kaꞈ chawˇ kaꞈ chawˇ leh le, haw kaꞈ haw ve naˉ le, haw ve awˬ shaˉ cawˬ maˇ ve hk'e k'o tzuhˬ k'awꞈ dawˬ ve law k'o lehˬ le, nawˆ e la mvuhˇ e la ve ceˇ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ lehˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o ทุเรียน kaꞈ g'aˇ hteꞈ nawꞈ g'aˇ hteꞈ meh ve awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ e ve yoˬ le. ทุเรียน suhˍ kaꞈ chi teˇ hkui teˇ กิโล ve hk'aˬ ma le, 160 70 80 teˇ a mawˬ k'oˆ ma le. A loˬ, ngaˬ e k'oˆ laˇ ve le, vuiˬ caˇ kaꞈ maˇ taˍ ceˇ ทุเรียน k'oˆ lehˬ, awˬ guiˬ k'uˉ teˇ tiˉ ceˇ awˬ chuˇ bai awˬ hk'aw k'o chi maˇ heˆ g'a ve k'o naˉ le. Yoˬ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hawˉ mehˍ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ ceuˬ ve chaw law k'o caˇ ve ceh taˇ k'oˆ le, awˬ piˍ kaꞈ maˇ g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o ทุเรียน chi kaꞈ caˇ maˇ jaˇ k'o maˇ daꞈ law mehˍ le. Awˬ chaw cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le, iˉ shiˍ maˍ shiˍ g'aˇ hteꞈ nawꞈ la leh meh la ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, iˉ shiˍ maˍ shiˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ chawˇ jaˇ ve iˉ shiˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, cawˇ lawˬ kuiˬ lawˬ e caˆ le leuˉ leh kaꞈ chaw mawˇ law law k'o le, baˬ waˇ a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˇ leh le, iˉ kaˆ htuꞈ a ve le, iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล teˇ yehˬ ve a 9000 baꞈ ga laˬ ve chi kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ g'a peuˬ heꞈ law k'oˆ ma le. Hk'e k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ yawˇ hui kaꞈ shaˍ ve law mehˍ le. Hk'e k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล k'oˆ ve naˉ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ iˉ kaˆ htuꞈ leh le, peuˬ laˇ htaˇ iˉ kaˆ htuꞈ leh awˬ meh keu taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le, gaˬ la tuˬ ve chi teˇ ha pa 12 nyi, March ha pa htaˇ law k'o le, teˇ yehˬ k'a ve aꞈ k'aw hiˉ baꞈ ve chi le, ธนาคารออมสิน hpawˇ te leh oˇ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le, nawˬ hui ธนาคารบัญชี naˉ le, หมายเลขบัตรประชาชน พร้อมเพย์ g'a caˇ ve mehˍ. Maˇ heˆ law k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล iˉ kaˆ htuꞈ ve k'aw hiˉ baꞈ ga laˬ taˍ ve hpu chi teˇ hpaˍ loꞈ la maˇ g'a mehˍ. Awˬ lawn k'o, le ธนาคารออมสิน awˬ hk'aw lo te leh awˬ hpu keu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le aꞈ hpu keu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ หมายเลขบัตรประชาชน htaꞈ le nyiˉ leh keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, nawˬ ve หมายเลขบัตรประชาชน chi le, ธนาคารบัญชี พร้อมเพย์ maˇ caˇ k'o le, hpu baꞈ oˇ keu laˇ maˇ g'a ve le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui iˉ kaˆ htuꞈ leh hpu maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ haˉ ca chehˇ nyi a nyi le, nawˬ ve หมายเลขบัตรประชาชน mehˍ ธนาคารบัญชี htaꞈ พร้อมเพย์ caˇ maˇ caˇ ve chi teˇ hpaˍ haˉ ca chehˇ nyi mehˍ le. Maˇ caˇ k'o haˉ ca caˇ e le, ธนาคาร awˬ k'ai leh สมุดบัญชี leh awˬ nawˬ ve บัตรประจำตัวประชาชน yuˬ leh ธนาคาร awˬ hk'aw lo พร้อมเพย์ ca caˇ e mehˍ. Maˇ heˆ kaꞈ le, โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo le ธนาคาร ve แอป teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ kaꞈ le พร้อมเพย์ caˇ g'a ve mehˍ le. ธนาคาร ve แอปพลิเคชัน le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, le nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui kaꞈ le พร้อมเพย์ caˇ g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o, le awˬ le k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve naˉ le, chi teˇ ha pa 12 nyi htaˇ law k'o le, iˉ kaˆ htuꞈ ve awˬ meh keu a ve le ขึ้นทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ธนาคารออมสิน hpawˇ te leh hpu baꞈ oˇ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, le hpu kaꞈ hk'a caweh g'a yehˇ maˇ ve naˉ le, awˬ lawn k'o, cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ ภัยธรรมชาติ htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve siˆ ve maˇ jaˇ k'ai jaˇ ve k'oˆ ma le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ luˬ ve siˆ ve g'a hpuˇ maˇ jaˇ. Laiˉ g'aˇ law k'o, chi teˇ hkui htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ tuˬ maˇ gaˬ heꞈ le awˬ lawn k'o, yehˬ k'a hk'aw ve hk'a peu-eˬ luˬ k'ai peuˬ ve htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ laiˉ g'aˇ law k'o, yehˬ k'a hk'aw mawˇ teˇ hpaˍ yehˬ kaꞈ gu maˇ peuˬ heꞈ kaꞈ maˇ jaˇ le. Laiˉ g'aˇ law k'o, htaˇ hk'a yaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ nehˆ a ve g'awˆ baˬ maˇ peuˬ heꞈ ve kaꞈ cawˬ maˇ lawˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o, gaˬ la tuˬ ve 12 nyi, shehˆ ha pa maˇ chi ha pa htaˇ law k'o le, hpu hk'a peu-eˬ 3653 laˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ iˉ kaˆ htuꞈ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ le, teˇ yehˬ k'a ve 9000 baꞈ ve hpu teˇ hpaˍ, 12 nyi, shehˆ ha pa maˇ chi ha pa awˬ hk'aw lo keu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ka la ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le, mawꞈ htawꞈ kaˇ awˬ hk'aw lo naˍ manˇ keu tuˬ ve kaꞈ, daꞈ ve sa taˇ tawˆ la law mehˍ. Le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ law k'o, ngaˬ hui mawꞈ htawꞈ kaˇ awˬ hk'aw lo keu chehˇ ve naˍ manˇ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le, yaꞈ puiˉ haˉ naˍ manˇ peuˬ la hpawˇ chehˇ-aw ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ maˇ peuˬ chiˆ heꞈ ve law k'o, yaꞈ puiˉ taˇ keu heꞈ le shawˉ pawˍ mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ la ve k'oˆ laˇ ve lehˬ ha lehˬ ve mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o, naˍ manˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ liˆ ve a 30 baꞈ hpaˆ te leh 40 baꞈ hk'a gaˬ kaꞈ gaˬ la yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ lehˬ a ciˉ hk'e a heꞈ le, maˇ mvuhˇmiˬ paˇ teˇ liˆ ve 100 hpaˆ ceˇ le, naˍ manˇ teˇ liˆ ve a le. Hk'e k'o ngaˬ hui aꞈ kehˉ tuꞈ jaˇ ve awˬ maˇ mvuhˇmiˬ paˇ awˬ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le shawˉ pawˍ mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le naˍ manˇ le teˇ liˆ ve a 50 sa taˇ kaꞈ cawˬ leh 40 sa taˇ yawˇ yaꞈ la ve kaꞈ cawˬ ve lawˬ le. Hk'e k'o naˍ manˇ diesel toˉ k'o maˇ yawˇ ceˇ le. Hkaˉ kaꞈ awˬ lawn mehˍ 33 baꞈ 64 sa taˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le naˍ manˇ diesel. Peuˬ aˉ k'o แก๊สโซฮอล์ E85 le shawˉ pawˍ 50 sa taˇ yawˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le แก๊สโซฮอล์ E85 50 sa taˇ yawˇ yaꞈ la k'o 31 baꞈ 89 sa taˇ le, taˍ tuˬ yoˬ ceˇ naˍ manˇ awˬ hpu le. Shawˉ pawˍ naꞈ mvuhˇ hteˇ la paˉ awˬ 5 naˍ riˍ htaˇ mehˍ le. Peuˬ aˉ leh naˍ manˇ kehˉ suh haw i 20 law k'o kaꞈ le, te liˇ ve aꞈ 40 sa taˇ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o shawˉ pawˍ 40 sa taˇ yawˇ yaꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, 33 baˬ 42 sa taˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh le kehˉ suh haw 95 kaꞈ le, te liˇ ve aꞈ 40 sa taˇ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ 40 sa taˇ yawˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o, te liˇ ve aꞈ 35 baˬ 65 sa taˇ ceˇ naˍ manˇ kehˉ suh haw 95 le. Peuˬ aˉ leh naˍ manˇ kehˉ suh haw 91 le, 40 sa taˇ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le, 40 sa taˇ yawˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ shawˉ pawˍ lehˬ 35 baˬ 28 sa taˇ awˬ hk'aw lo yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le naˍ manˇ kehˉ suh haw awˬ moˍ awˬ hk'aw lo le, naˍ manˇ kehˉ suh haw i 85 law k'o 50 sa taˇ hk'e yawˇ ve ceˇ. Le hk'e k'o kehˉ suh haw i 20 95 91 law k'o naˉ le, te liˇ ve aꞈ 40 sa taˇ hk'e k'awꞈ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui mehˍ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ k'oˆ ma, แก๊ง call center teˇ hpaˍ ceˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ hkawˇ ceh tiˉ AI yehˇ leh le, ngaˬ ve awˬ hkawˇ hk'e le kaꞈ te puiˉ ve ceˇ le. AI chi le kawˆ jaˇ le. Awˬ hkawˇ ceh k'awꞈ te puiˉ kaꞈ maˇ heˆ mehˍ, teˇ pawˆ mehˆ hpfuhˇ awˬ ha kaꞈ AI yehˇ leh le, nehˉ hui ve ngaˬ ve mehˆ hpfuhˇ hk'e le te leh le, แก๊ง call center heˍ lehꞈ heˍ caˇ paˍ chi hk'e te k'ai g'a ve ceˇ mehˍ. Oˬ, kawˆ jaˇ le technology awˬ hk'e awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ daꞈ la uiˍ la mvuh la k'oˆ kaꞈ le teˇ hpawˇ law k'o, yehˇ daꞈ ve hpawˇ yehˇ ve law k'o awˬ bon cawˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ heˍ lehꞈ heˍ caˇ ve แก๊ง call center chi hk'e teˇ hpaˍ yehˇ ve law k'o lehˬ le kawˆ jaˇ mehˍ le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ แก๊ง call center lehˬ le awˬ hkawˇ ceh tiˉ le shu ve awˬ hkawˇ le ปลอม g'a ve ceh tiˉ maˇ heˆ ceˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ le, taˍ nyuꞈ ve mehˆ hpfuhˇ hk'e le te leh nawˬ aꞈ video call teˇ hpaˍ kaꞈ te laˬ g'a ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ g'aˇ ve mehˆ hpfuhˇ teˇ g'aˇ ve mehˆ hpfuhˇ kaꞈ le, yawˇ hk'e te yehˇ k'ai g'a ve ceˇ le. Poˬ htoˇ kawˆ jaˇ mehˍ. แก๊ง call center awˬ moˍ k'oˆ kaꞈ le teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ uiˍ la mvuh la jaˇ neˬ le. Ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nyu ve aꞈ kehˉ kaꞈ uiˍ la mvuh la jaˇ k'oˆ ma แก๊ง call center chi teˇ hpaˍ le hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ tiꞈ te ceˇ mehˍ le. Taˍ nyuꞈ le neˇ hui geh awˬ video call te laˬ leh nawˬ หมายจับ cawˬ ve k'oˆ leh le, chi hk'e te laˬ ve maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Nawˬ hui geh awˬ taˍ nyuꞈ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ a leh le, tawˇ pa te k'o taˍ nyuꞈ shaˉ shaiˍ ve k'oˆ leh le, mehˆ hpfuhˇ awˬ hoꞈ ha kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ te leh nawˬ hui geh awˬ video call te laˬ leh le, nawˬ hui หมายจับ คดี cawˬ ve law k'oˆ leh chi hk'e te laˬ ve law k'o, haˆ nyiˇ baˬ piˇ ceˇ le. Awˬ lawn k'o taˍ nyuꞈ le, mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ video call te k'ai leh le, nawˬ hui hkawˇ hpiˆ chi hk'e oˇ hk'e cawˬ ve k'oˆ leh le, maˇ te laˬ ceˇ le. Taˍ nyuꞈ video call te daꞈ ve lehˬ, yawˇ miˇ ma mehˆ k'o maˇ te daꞈ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ video call maˇ te laˬ ceˇ, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ Line hpawˇ naˉ le, video call maˇ te laˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui geh awˬ leh awˬ le taˍ nyuꞈ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ a leh le, video call te laˬ leh nawˬ หมายจับ cawˬ ve k'oˆ leh chi hk'e te laˬ ve law k'o lehˬ, heˍ leh heˍ caˇ paˍ แก๊ง call center awˬ moˍ yoˬ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, AI k'oˆ ve chi kaꞈ a loˬ, oˇ teˇ g'aˇ ve mehˆ hpfuhˇ kaꞈ le, neˇ hui ve mehˆ hpfuhˇ aꞈ yuˬ keu g'a ve k'oˆ ma le, a loˬ kawˆ jaˇ le. Heˍ leh heˍ caˇ paˍ kaꞈ AI teˇ hpaˍ k'awꞈ yehˇ leh, awˬ hkawˇ ceh le shu ve mawˇ awˬ pawˆ te yehˇ ve maˇ heˆ, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ awˬ pawˆ k'awꞈ te yehˇ g'a ve ceˇ k'oˆ ma AI yehˇ leh le hk'e k'o, taˍ nyuꞈ k'oˆ leh le taˍ nyuꞈ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ hk'a dehꞈ veuꞈ a leh nawˬ hui geh awˬ video call te laˬ leh awˬ หมายจับ cawˬ ve, hkawˇ hpiˆ te yaꞈ ve cawˬ ve k'oˆ leh chi hk'e te laˬ ve law k'o lehˬ, haˆ nyiˇ baˬ ceˇ le. Taˍ nyuꞈ chi yawˇ miˇ awˬ yanˇ maˇ heˆ k'o le video call chi hk'e te laˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ maˇ cawˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, heˍ leh heˍ caˇ paˍ แก๊ง call center teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw le ngaˬ hui cawˬ taˍ ve caˉ haˍ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yehˇ htaˇ k'o yehˇ sha jaˇ ve le hpu teˇ hpaˍ le แก๊ง call center maˇ g'a heˍ leh heˍ caˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. Sa taˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve chaw law k'o le, chi hk'e ca hpehꞈ puiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ le saˍ ma na hkaˇ bon paoˇ mawˬ le taˍ nyuꞈ chi awˬ mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ video hk'aw te k'ai leh awˬ le awˬ lawn pa haˉ cawˬ ve k'oˆ leh, maˍ iˉ caꞈ cawˬ ve k'oˆ leh maˇ te ceˇ k'oˆ leh le g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ, nyiˇ baˬ heꞈ k'o heꞈ lehˬ heꞈ caˇ ve aꞈ nawˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ le. Shu heꞈ lehˬ heꞈ caˇ laˇ ve aꞈ naˉ le. Hk'e k'o, sa taˇ maˇ na ve chaw law k'o chiˇ e k'ai ve naˉ, po htoˇ taˍ nyuꞈ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ ba e veuꞈ a ve le taˍ nyuꞈ awˬ hoꞈ ha hpuˇ ka hk'e le te k'o le yoˬ dawˇ k'o kawˆ e ve naˉ, kawˆ e k'o shu hk'aˬ hk'e te a k'oˆ k'o, oˇ ve hk'awˇ mawˇ g'awˬ piˇ awˬ leh meuˇ law k'o le, shu heꞈ lehˬ heꞈ caˇ ve awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh ci loꞈ e heꞈ ve le. Hk'e k'o, le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ AI chi le shu mehˆ hpfuhˇ kaꞈ te g'a ve ceˇ awˬ hkawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ awˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ g'aˇ oˇ teˇ g'aˇ ve le mehˆ hpfuhˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh yehˇ k'ai g'a ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ suhˍ social media chi kaꞈ awˬ bon cawˬ maˇ ve hk'a shuˍ le, kawˆ tuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Aˉ htaw nyiˇ viˇ hk'e le k'ai ve ceˇ k'oˆ ma le. Maˇ te law k'o, oˇ awˬ saˆ tawˆ a te kaꞈ neˇ hui aꞈ kaꞈ k'awꞈ heuˆ la ve naˉ le. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ suhˍ social media hpawˇ sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ naˉ le hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Yaꞈ nyi law k'o kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo วันนักข่าว awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Sa taˇ te paˍ kaꞈ maˇ jaˇ le chi beuꞈ le. A cuˇ yaꞈ ve cawˬ le, เอกชน ve a cawˬ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ te ve cawˬ le, teˇ hpaˍ k'o maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn kaꞈ te keu leh le yawˇ ไลฟ์ yawˇ แชร์ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve awˬ meh heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw te ve kaꞈ maˇ jaˇ le. Hk'e te leh maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn yuˬ leh le, Facebook hpawˇ พรบ คอมพิวเตอร์ teˇ hpaˍ naˉ le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย tehꞈ ve cawˬ ve meh hkawˇ hpiˆ cawˬ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ g'a mawˬ ve TikTok paˇ awˬ k'oˆ ma le, awˬ ha te caˇ paˍ ดารา chi teˇ g'aˇ oˇ teˇ g'aˇ suh ve k'oˆ leh le awˬ ha kaꞈ taˆ leh liꞈ kaꞈ bvuhꞈ keu leh oˇ hk'e g'aˇ hteꞈ te taˆ ve k'oˆ ma. Yaꞈ puiˉ aˉ shaꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, cheˇ awˬ ha te caˇ paˍ hpaˇ eˍ chi teˇ g'aˇ suh awˬ lawn ceˇ k'oˆ leh le ngaˬ kaꞈ maˍ laˇ ve maˇ heˆ k'oˆ piˇ ve le. TikTok paˇ awˬ chaw le sa taˇ te taˆ ve hk'a dehꞈ g'a chi nyi tehˆ nyi ve mehˍ le. Laꞈ kuiˬ awˬ te awˬ taˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ hpehˇ taˆ ve maˇ jaˇ lawˬ le. TikTok paˇ awˬ le yaꞈ hk'aˇ mawˇ vuiˬ ve teˇ k'o TikTok paˇ awˬ daꞈ law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'a nyi leuˆ ve le saiˍ shu review te laˇ ve naˉ le daꞈ maˇ daꞈ ve shu mawˇ vuiˬ maˇ maˇ vuiˬ maˇ ve teˇ hpaˍ g'a nyi ve le. Oˇ shu mawˇ maˇ vuiˬ vuiˬ ve aꞈ naˉ le, shu mawˇ maˇ vuiˬ vuiˬ ve te ve awˬ ha teˇ hpaˍ oˇ hk'e k'o taˇ ca vuiˬ e le. Maˇ heˆ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw shu maˇ vuiˬ ve naˉ nyi nyi leh oˇ shu vuiˬ maˇ ve teˇ hpaˍ nyi leh oˇ hk'e ve aꞈ veuꞈ le. TikTok paˇ awˬ mawˇ vuiˬ kaꞈ le yaꞈ hk'aˇ TikTok paˇ awˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ chaw k'e kuiˬ laꞈ kuiˬ awˬ te awˬ taˇ zehˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, maˇ heˆ heˆ ve sa taˇ te taˆ ve maˇ jaˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. TikTok chaw hehˆ paˍ ve mehˍ le, Facebook chaw Aˍmeˍriˆkaˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ hpaw na ve law k'o kaꞈ le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ le Donald Trump ประธานาธิบดี aˉ yaˇ taˆ la ve awˬ hk'aw lo le, laiˉ mvuhˇmiˬ htaꞈ ภาษี le mawˇ yuˬ loꞈ la ve ภาษี hpu g'awˆ taˆ laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve ภาษี le g'awˆ ve ceˇ le, 10% taˍ leh 15% g'awˆ taˆ ve ceˇ. Hk'e k'o te leh hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ le Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve mawˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ yuˬ loꞈ la ve ภาษี le, Aˍmeˍriˆkaˍ hk'aˬ ma taˆ k'o hehˆ paˍ kaꞈ oˇ hk'e k'awꞈ te taˆ hk'awꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o Canada mvuhˇmiˬ hpawˇ maˇ k'oˆ laiˉ mvuhˇmiˬ kaꞈ le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ภาษี teˇ hpaˍ yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mawˇ yuˬ loꞈ la ve ภาษี awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'awˆ taˆ ve naˉ 25% hk'a gaˬ kaꞈ taˆ piˇ ve law le. Hk'e k'o Canada mvuhˇmiˬ kaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve mawˇ k'awꞈ yuˬ loꞈ la k'o ภาษี 25% le k'awꞈ taˆ hk'awꞈ daꞈ ve ceˇ. Hk'aˬ ma taˆ laˇ k'o oˇ ma taˆ hk'awꞈ daꞈ ve ceˇ mehˍ le. A loˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ hawˉ ma yawˇ daꞈ lawˬ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ le maꞈ lonˉ kuiˉ ve le nuˇ Russia leh awˬ nuˇ oˇ ve mvuhˇmiˬ kaꞈ le mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ chehˇ ve kaꞈ chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ maˇ gawˬ g'a sheˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ma mvuhˇmiˬ paˇ awˬ kaꞈ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hk'aˆ ve le hk'a biˇ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve le ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo lehˬ hpu shi ca haꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yehˇ sha jaˇ ve kaꞈ le, le hpu yoˬ mehˍ le. Ca htaˇ ca haꞈ leh yehˇ htaˇ k'o yehˇ sha jaˇ naˉ le, yehˇ kaꞈ yehˇ maˇ pun puiˉ k'oˆ ma chi beuꞈ ve hpu mehˍ le. Teˇ hinˉ baꞈ ve hpu kaꞈ kaꞈ le mawˇ ca vuiˬ a nyi le hk'aˬ ma kaꞈ maˇ g'a le a loˬ. yoˬ le. Hpehꞈ bawˬ caꞈ le, chi hk'e hpehꞈ chehˇ awˬ lawn mehˍ. Hk'e te leh, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve naˆ tsuhˇ kaꞈ miˬ tcuhˉ hpawˇ k'awꞈ loꞈ la maˇ law k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve naˆ tsuhˇ le aˉ nyi sawˉ kaꞈ nuˇ awˬ mui faˉ awˬ le, nuˇ awˬ บ้านขอบด้ง k'oˆ ve naˉ le nuˇ awˬ ตำบลม่อนปิ่น le อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ maˆ suhˍ awˬ sehˉ suhˍ yuˬ g'a ve ceˇ le. Awˬ lawˉ htaˇ law k'o naˆ tsuhˇ pfuhˇ loꞈ la paˍ naˉ le heh puiˉ hk'awꞈ te leh naˆ tsuhˇ yaˇ maˆ suhˍ pfuhˇ loꞈ la ve naˉ le taˍ haˉ กองกำลังผังเมือง mawˬ leh awˬ, jehˇ heꞈ taˇ poꞈ tcuhˉ nyi a k'oˆ piˇ leh teˇ pawˆ tiˉ naˆ yuˬ leh le taˍ haˉ bawˆ keu laˇ ve ceˇ g'awˬ bawˆ daꞈ k'ai ve chaw le naˆ tsuhˇ pfuhˇ loꞈ la paˍ chaw oˇ maˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ miˬ tcuhˉ oˇ paˉ awˬ hpaw loꞈ e heˍ ve htaꞈ pa taw mawˇ pfuhˇ a ve taˇ poꞈ law k'o pfuhˇ maˇ g'a leh hpehˇ baˬ laˇ ve ceˇ le. Awˬ taˇ poꞈ baˬ laˇ ve chaw le te taˇ poꞈ ve awˬ hk'aw lo yaˇ maˆ suhˍ teˇ sehˉ suhˍ keu a law ceˇ. Hk'e k'o le awˬ taˇ poꞈ ve awˬ hk'aw lo yaˇ maˆ suhˍ awˬ sehˉ suhˍ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o naˆ tsuhˇ pfuhˇ loꞈ la paˍ teˇ g'aˇ maˇ yuˬ g'a naˉ le naˆ suhˍ teˇ g'aˇ heuˆ e leh suh ve maˇ cawˬ le. Taˍ nyuꞈ paˉ awˬ taˍ haˉ paˉ awˬ kaꞈ maˇ naˬ maˇ suh naˉ yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ yaˇ maˆ suhˍ le awˬ sehˉ suhˍ yuˬ g'a ve ceˇ le. A loˬ, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ miˬ tcuhˉ hpawˇ awˬ g'aˇ hteꞈ loꞈ la chehˇ-oˬ le. Teˇ yanˇ law k'o kaꞈ chi teˇ hkui k'awꞈ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve yaˇ maˆ suhˍ le awˬ g'euˆ ba ba ve g'euˆ g'euˆ ve le yaˇ aiˉ leh yaˇ maˆ suhˍ pawˇ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ loꞈ la chehˇ awˬ lawn ceˇ le. Hk'e k'o awˬ tawꞈ ma heh jaˇ ceˇ mehˍ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ piˇ le. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ 修理ไฟฟ้า k'oˆ kaꞈ po htoˇ loꞈ la maˇ ve le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล k'oˆ ve 30 nyi ve chi awˬ hk'aw lo le 修理ไฟฟ้า chi teˇ hpaˍ g'a mehˇ tcuh tuˬ yoˬ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ hpehꞈ leh 修理ไฟฟ้า hk'aw haw chehˇ ve ceˇ maˬ kaꞈ yuˬ g'a kuˉ hteˆ hpawˇ kaꞈ yuˬ g'a maˇ jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o 修理ไฟฟ้า chi teˇ hpaˍ lehˬ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ htaꞈ le awˬ chiˇ hpoˆ awˬ shehˍ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ ve ceˇ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ yaˇ ehˉ ngaˇ taˇ hiˇ chehˇ ve ngaˇ taˇ hkawꞈ taˇ hiˇ chehˇ ve nyiˇ g'aˇ le aˬ laˬ hk'e kaꞈ suh naˉ le 修理ไฟฟ้า dawˬ ve htaꞈ pa taw le awˬ chiˇ hpoˆ luˬ e ve awˬ chiˇ hpoˆ k'oˆ k'oˆ lehˬ ha keu lehˉ hk'e le hpehꞈ law ceˇ le. Hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ le 修理ไฟฟ้า awˬ tawꞈ ma heh jaˇ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve 修理ไฟฟ้า lehˬ kaꞈ tuˉ awˬ hu awˬ ha k'awꞈ te k'ai ve ceˇ. Nyuˇ cuˇ g'uiˬ hk'e le kaꞈ le awˬ กล่อง hk'e le kaꞈ k'awꞈ te tawˆ la ve law ceˇ 修理ไฟฟ้า le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh nehˉ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ shawˉ meuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nehˉ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ haꞈ tawˍ g'a tuˬ le. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e kaꞈ le yaˇ hu ve awˬ hk'aw lo hpu ceh ca leh yaˇ hu kaꞈ maˇ hpehꞈ-o mehˍ le. Hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ g'a luˬ k'ai siˆ k'ai tuˬ ve le awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh g'aꞈ mi g'a tuˬ awˬ pon naˉ le sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpaw haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le 修理 kaꞈ 修理 ve awˬ hu awˬ ha maˇ tawˆ-o naˉ le 修理ไฟฟ้า kaꞈ le nyuˇ cuˇ g'uiˬ hk'e le le nyuˇ cuˇ g'uiˬ นมกล่อง hk'e le kaꞈ te leh awˬ kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ hpaˍ chi hk'e tawˆ la ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi leh hk'a dehꞈ maˍ piˇ mehˍ. A loˬ kawˆ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Piˇ chaw yaˇ awˬ moˍ ceˇ k'oˆ ma แก๊งไทยใหญ่ ceˇ le piˇ chaw yaˇ awˬ moˍ peuˬ laˇ ve le teˇ haˉ awˬ teˇ nyi awˬ hk'aw lo naˉ le chaw ngaˬ hui ceˇ maˬ mvuhˇ กาดประตูเชียงใหม่ nyiˇ htehꞈ teˇ htehꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw ve yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ 10 hk'awꞈ ve teˇ g'aˇ aˉ htiꞈ yuˬ leh juˆ pehˍ aˉ piˇ law k'oˆ ma, shaˉ hk'aˬ nyiˇ htiˇ suh ve naˉ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ lawn cawˬ leh hk'e te aˉ htiꞈ yuˬ leh hk'e te juˆ pehˍ piˇ ve le k'oˆ leh le awˬ chawˇ aꞈ k'awꞈ g'aꞈ cehꞈ na piˇ ve chaw, yawˇ hui k'oˆ ve, oˇ awˬ สนุกเกอร์ ca juˆ e kuiˬ awˬ hk'aw lo le mawˬ daꞈ leh mehˆ hpfuhˇ nyi daꞈ ve htaꞈ pa taw maˇ dawˇ cawˇ leh aˉ htiꞈ yuˬ leh teˇ g'aˇ juˆ pehˍ ve ceˇ. Poˇ htoˇ kawˆ jaˇ le chi kaꞈ piˇ chaw yaˇ awˬ moˍ แก๊ง le awˬ moˍ hpehꞈ ve law ceˇ k'oˆ ma le hk'e te leh oˇ aˉ htiꞈ yuˬ leh teˇ g'aˇ juˆ pehˍ aˉ ve aˉ htiꞈ kaꞈ le naˍ piˇ g'uiˬ awˬ baˬ keu aˉ law ceˇ. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ hiˉ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Taˍ nyi yuˬ g'aˇ-oˬ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ yuˬ g'aˇ-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o a loˬ chi beuꞈ teˇ co-e yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ haiˬ jaˇ le. Maˇ diˇ daꞈ daꞈ maˇ g'a k'oˆ daꞈ daꞈ ve kaꞈ le mehˆ hpfuhˇ nyi daꞈ leh awˬ maˇ dawˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw le aˉ htiꞈ yuˬ leh teˇ g'aˇ kaꞈ hk'e te juˆ pehˍ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ a loˬ kawˆ jaˇ le k'oˆ a laˇ k'o kaꞈ kawˆ jaˇ tehꞈ yoˬ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceˇ k'oˆ ma hk'e k'o ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le shuꞈ shaꞈ ve chi hk'e teˇ hpaˍ maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon le taˍ nyuꞈ ceˇ maˬ kaꞈ cheuˬ jaˇ naˉ le g'awˬ g'aꞈ hpehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ hiˉ g'aˇ hpehˇ g'a-oˬ ceˇ le. แก๊งไทยใหญ่ 575 k'oˆ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve law ceˇ k'oˆ ma Le hk'e k'o, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le yaˇ nehˬ shu aꞈ hk'e te g'aꞈ dawˆ shuˍ shaꞈ tuˬ kawˆ tuˬ te ve chi hk'e ve awˬ moˍ maˇ g'a cawˬ tcuh k'o naˉ le hk'e k'o, taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ chi teˇ moˍ htaꞈ le yuˬ g'a-oˬ ceˇ. Le hiˉ g'a ceˇ k'oˆ ma yaˇ nehˬ diˇ diˇ ceˇ. Le hk'e k'o taˍ nyuꞈ k'awꞈ g'aꞈ cehˬ na piˇ ve yoˬ k'o, maˇ g'a diˇ daꞈ daꞈ ve ceˇ. Le mehˆ hpfuhˇ nyi te daꞈ leh maˇ dawˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw aˉ htiꞈ yuˬ juˆ pehˍ piˇ ve k'oˆ ma teˇ g'aˇ. Le hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ haˉ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ la-oˬ ve ca guiˇ toˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ le ha hpaw e lawꞈ lawꞈ yoˬ le. Awˬ pa awˬ e law k'o nyi ma luˬ ve kaꞈ suhˍ la yoˬ hehˉ-oˬ le. A shu yaˇ teuꞈ kaꞈ naˉ le hk'e k'o, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma uiˍ jaˇ haiˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ hpeuꞈ law k'o taˇ guiˇ toˇ tcuh le yehˬ hk'aw k'ai chehˇ tcuh le chi beuꞈ ve awˬ yanˇ yaˇ nehˬ awˬ moˍ awˬ moˍ shawˍ leh aˉ htaw taˆ leh le hk'e te g'aꞈ dawˆ daꞈ toˇ ve laiˉ pawˆ kaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo sa taˇ g'a kaˇ-oˬ mehˍ. Shaˍ leuˉ leh yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ mvuhˇ hpeuꞈ law k'o mawꞈ htawꞈ g'aꞈ leh teˇ g'aˇ tiˉ taˇ te to le kaˇ g'aꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ taˇ te to le mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ moˍ shawˍ leh g'aꞈ dawˆ daꞈ ve awˬ moˍ chi hk'e cawˬ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ taꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le maˇ oˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ kaꞈ hpehˇ la yoˬ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo liꞈ na peuˬ aˉ law k'o lehˬ shawˉ teˇ suhˉ lehˬ yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpehˇ ve awˬ yanˇ gaˬ e ve yoˬ le. Hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ luˬ ve seˆ ve maˇ g'a hpfuhˇ tuˬ le awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ hk'a dehꞈ maˍ piˇ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ YouTube paˇ awˬ 849 g'aˇ taˆ la lawˬ le awˬ bon jaˇ le. Facebook hpawˇ 1500 g'aˇ hpaˆ taˆ la lawˬ le. Hk'e k'o le laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve comment htaꞈ le g'aw k'ai shaˍ le. Awˬ viˉ ma i tehˉ le aiˉ naˍ ceˇ, i tehˉ aiˉ naˍ ceˇ awˬ meh le. Ngaˬ g'aw hpiˆ kaꞈ nawˬ hui taˇ beuꞈ laˇ mehˍ le awˬ lawn k'o, awˬ meh bvuhꞈ ve teˇ hpaˍ law k'o awˬ meh tehˬ tehˬ ve bvuhꞈ paˍ kaꞈ cawˬ, maˇ heˆ ve bvuhꞈ ve kaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ g'aw hpiˆ g'aw yaꞈ e ve law k'o kaꞈ le taˇ diˇ taˇ beuꞈ laˇ le. Hk'e k'o YouTube paˇ awˬ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ le laiˉ g'aˇ yoˬ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le YouTube paˇ awˬ kaꞈ 800 g'aˇ hpaˆ lawˬ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ le. 800 g'aˇ hpaˆ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve kaꞈ le. Hk'e k'o Laˇ hu ma kaꞈ teˇ teˇ caˍ bon paˍ haˍ le FG รุ่งฟ้า ไซ ลาหู naˆ ceˇ le, aˉ sa kaꞈ le AS kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, caˍ leh kaꞈ le ngaˬ pi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mui a leh na chehˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ ceˇ, a riˉ cha kaꞈ le awˬ nyi paˍ nawˉ hpa do kaꞈ hk'aw hk'oˆ k'o kaˆ ve ceˇ, hkuiˉ dawˇ aˉ poꞈ lehˬ kaꞈ g'a vuiˬ zuhꞈ sheˍ ceˇ mehˍ le, mvuhˇ hk'aw k'o haw ve le. Naˍ haˉ kaꞈ le Laˇ hu kaꞈ hti hti le, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ k'o kaˆ a ceˇ, taˇ vaˇ k'o haw jaˇ ceˇ, mvuhˇ cha tsuhꞈ leh le haw jaˇ ceˇ. Mi ta aˉ saꞈ k'oˆ leh kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ ceˇ, caˬ nyuˇ Laˇ hu caˬ heh kaꞈ le, awˬ viˉ ma na tehˉ daꞈ ruˇ ni awˉ poˆ le saˍ raˇ paˍ haˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kaꞈ tuˉ awˬ ha feu taˆ laˇ ve maˇ k'o กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hk'e k'o Facebook paˇ awˬ kaꞈ 1500 g'aˇ ve kaꞈ tuˉ nyi ma suhˍ awˬ ha le suhˆ ve mawˬ nehˉ suhˍ viˉ ehˉ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Kawˆ jaˇ ceˇ yoˬ le, awˬ viˉ ma hpawꞈ htiˇ k'oˆ leh le, mehˍ suiˉ hpawꞈ kaˆ jaˇ mehˍ ceˇ yoˬ le, ceˇ maˬ k'o haw caꞈ le. Ngaˬ k'o eh kaꞈ g'a k'awꞈ hpaw ve mehˍ, mehˆ k'o tawˇ yaw สมาธิ maˇ cawˬ le haw jaˇ laˇ k'o, aˬ miˍ hpfuhˇ g'a kaˍ ve yoˬ le. 300 paˍ 400 paˍ 500 paˍ chi le aˬ miˍ hpfuhˇ peuˬ jaˇ ve mehˍ le. A ma te leh k'o k'o maˇ hpaw law k'o le haw jaˇ le, naꞈ uˉ te tuˬ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ k'oˆ ma le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ คลิปวิดีโอ awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ te taˆ laˇ k'o le, liꞈ kaꞈ tcuhˉ g'a ga bvuhꞈ leh laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ tcuhˉ g'a ga piˇ laˇ le, awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ คลิปวิดีโอ te taˆ tuˬ ve awˬ g'aˇ cawˬ leh hk'a dehꞈ te taˆ g'a tuˬ awˬ pon le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ daꞈ g'a k'ai tuˬ awˬ pon le awˬ bon te leh le nyi ve ceh tiˉ kaꞈ taˇ te laˇ naˉ le, laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ nyiˉ sheˍ leh liꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ tuˉ awˬ ha kaꞈ g'a ga feu taˉ laˇ mehˍ le. คลิปวิดีโอ a mehˍ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ maˇ k'o, Facebook paˇ awˬ kaꞈ ngaˬ te taˆ taˍ ve yoˬ le, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˬ ไมเกรน hpehꞈ ve le, ยาดมสมุนไพร teˇ hpaˍ yuˬ yehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ, uˉ hpu hpeuˇ uˉ k'oˍ naˍ le, k'awꞈ piˍ heh hkuiˬ heh beuˬ te leh le, awˬ suhˍ taˆ ve awˬ suhˍ nehˬ ve chi hk'e hpehꞈ uˉ k'oˍ meuˬ a laˇ k'o le, chi ve yuˬ leh hawˉ piˇ a k'o hkehˇ ve mehˍ le. ยาดมสมุนไพร naˉ le, ca laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ caˇ awˬ ma naˍ, awˬ caˇ awˬ ma naˍ ve law k'o kaꞈ le, น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve bawˆ sehˉ tuˬ ve cawˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi saˍ laˇ ve teˇ moˍ law k'o, sawˉ gaˬ la tuˬ yoˬ le. Sawˉ maˇ gaˬ la k'o, hpaꞈ nyi gaˬ la tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o, g'a ga vuiˬ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Leuˉ leh kaꞈ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, haˆ haˆ na e piˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh le, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo gaˬ la piˇ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh haꞈ shaˉ piˇ.